Mizo Feeds farm noi hian in farmer somli vel kan oma kan vai kan ar vul bel khom hian average lunung anga chuanin ar sing hi vel om ve reng angani Mizo Feeds integrated farming hi ta chip sete khua kalpui ani angin ke ni farmer depo hi sete le ta chip khua mi vek kan ni loma ar hi tunma te pon kan lo vul ve na sa to thina ke mani phak to pa ma se achomante lo to nen asa kan pek chuana re te hi chewe rengsia achewe ang rengsia kan du thu samin kan lok lo me baka arte fu lo chang hi chuanin kan choi bel chang te po hi om ve le lok thina beidon rum te po hi lo ol du thin he ma se ni kum November travel tang hian Mizo Feeds noi hian kan register in kan tel ve chana arto te po an mani sim ngei ya lo ni awangina quality te lo that ba ka aman te lo toma dam doi pek dan tura te hei mithiam te ron chunga ulukle zual zo ka enkawl dan te min han zirtir tang hianin ma chu kan chon khop me dan toi po kan lo la mer shet ngai lo pa phai doctor thiam te ron chunga min cha thlen sak thap thina wang hianin pathian zara kan ziam chho view me ya li hei hian phun tharna te mi han pe ve le a beidon trap to nuwa khanin aya lian zo ka phalak chak na le tumla te kha kan han nei chawa chon hei bul ka han tran chho le me kani Mizo Feeds farmer noi hianin tam doi hi phai lam panga doctor te ron chungin theyang to kha ulupin kan kalpui ve thina man khan lim arte kan man lim atang hianin vitamin te le probiotic te tui ti thiang lim na te chiang chon kan enkawl chawa ti chuan tunang laia chuan ar om na te le ek dik lo hian tam em awangin heng ho hi enkawl tam har takan nia chung wang chuan mithiam zok te ron chungin om na te ek dik lo te an nei ma hian a ven na ang zok in kan kalpuya om na tam doi kan han ti chin ang te po hi om na an nei ba in a ven lok na zok hi kan pe thina chutiang bokin an ek dik lo te po thei kham chuanin ek dik lo an nei ma hianin a ven na dam doi hi kan pe thina chutiang chuanin ama kan kalpung ang chia lo te vin adam doi aya aven ang zokin dam doi hi kanin pe dam doi ko hi chu chi khang kan kol ve kan ar din mona zerin mithiam zok te ron chungin kan dam doi pek po hi angai reng pelovin kan thak kol ve thina ni And all my life you have been faithful. And all my